A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Za'gengh mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung caux mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo maaih qangx duqv nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic gorx-youz dorc-nziec mbuo yiem longx nyei fai? Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz dongh guangc jienv ziangh hoc daaih muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, bun mbuo maaih qangx aengx hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv zuangx jiu-baang mienh muoz hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Ih hnoi mbuo hoqc taux Gong-Zoh 15 zaang. Ih hnoi hoqc nyei se yiem da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc orqc, yiem Gong-Zoh 15 zaang. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc fai yiem fatv nor, mbuo gunv koi Ging-Sou caux jienv lomh nzoih mangc orqc. 24 taux 34 nyei dorngx, ziangh hoc mv nangc camv, mv baac mbuo maaih qangx duqv lomh nzoih caux jienv mangc Ging-Sou, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Ging-Sou se benx mbuo nyei gorn-ndoqv, bun mbuo nyei sienx fim wuonv fai hlo faaux, se yiem mbuo hoqc Ging-Sou camv zoqc mbu'ziex. Mbuo gunv doqc camv, mbuo gunv duqv camv orqc. Gunv muangx camv, mbuo yaac duqv camv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv weic bun taux dauh dauh dongh jorm hnyouv lorz Tin-Hungh fai longc ziangh hoc doqc Ging-Sou nyei waac, wuov laanh mienh nyei sienx fim ziouc henv faaux hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh duqv haiz Iu-Mienh nyei dienx taaih, se gorngv mbuo koi hnyouv muangx jienv mingh, mbuo zungv haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, haih bieqc hnyouv taux Yesu nyei jauv gorngv, Ziouv Yesu se dongh haaix dauh, weic haaix diuc Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic baamh mienh nyei zuiz. Yesu hnangv haaix nor haih tengx duqv meih haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv mbuo koi hnyouv muangx jienv mingh, yie mbuo yaac daux gaux tov Tin-Hungh tengx meih haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux ndau wuov duqv njoux nyei jauv, liuz aengx haih caux jienv yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic sienx Ziouv Yesu. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou nyei waac yiem Gong-Zoh Sou 15 zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc. Yiem Gong-Zoh Sou 15 zaang da'yietv mingh taux 11 gorngv, Maaih deix mienh yiem Yu^ndie Saengv mingh taux An^ti^okc Zingh njaaux sienx Yesu nyei gorx-youz. Ninh mbuo gorngv, Se gorngv mbuo maiv ei jienv Mose nyei leiz jiex gaatv nyei leiz nor, meih mbuo maiv haih duqv njoux. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc caux ninh mbuo njiec qaqv nzaeng ngaengc luonx leiz. Jiu-baang ziouc dingc paaiv Baulo caux Mbaa^naa^mbatc caux deix gorx-youz mingh Ye^lu^saa^lem Zingh lorz gong-zoh caux mienh gox mbuo caangh laangh naaiv deix sic. Jiu-baang ziouc fungx ninh mbuo cuotv jauv mingh. Ninh mbuo jiex Fi^ni^sie caux Saa^maa^lie Saengv taux haaix gorngv mbuox mienh Janx hnangv haaix nor goiv hnyouv sienx Yesu. Zuangx gorx-youz haiz naaiv deix fienx, ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic. Mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh wuov zanc, jiu-baang mienh, gong-zoh mbuo caux mienh gox mbuo a'hneiv zipv. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc yaac gorngv nzengc Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh mbuo zoux ninh nyei gong. Mv baac maaih deix Faa^li^si wuov jauv sienx Yesu nyei mienh souv jiez daaih gorngv, Ndongc haaix oix zuqc heuc Janx jiex gaatv nyei leiz, yaac hatc ninh mbuo ei nzengc Mose nyei leiz-latc. Gong-zoh caux mienh gox yietc zungv gapv zunv caangh laangh naaiv deix sic. Ninh mbuo luonx leiz lauh nyei. Bide ziouc souv jiez daaih gorngv, Gorx-youz aac, meih mbuo hiuv duqv zinh ndaangc Tin-Hungh yiem meih mbuo gu'nyuoz ginv yie cuotv mingh zunh kuv fienx bun Janx muangx yaac sienx. Tin-Hungh hiuv duqv maanc mienh nyei hnyouv. yaac bun cing ninh a'hneiv Janx, weic zuqc ninh ceix Singx Lingh bun ninh mbuo hnangv ceix bun mbuo nor. Yiutai Mienh fai Janx, Tin-Hungh maiv funx ganh nyungc, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nzaaux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Wuov nyungc meih mbuo weic haaix diuc oix seix Tin-Hungh? Oix zorqv hniev nyei ga'naaiv bun naaiv deix sai-gorx nyiex, dongh mbuo ganh caux mbuo nyei ong-taaix zungv nyiex maiv dongz nyei ga'naaiv. Maiv zeiz hnangv naaic lorqc. Mbuo sienx mbuo duqv njoux se weic Ziouv Yesu nyei en hnangv ninh mbuo nor. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ziouv nyei za'eix yaac za'gengh maiv goiv yienc. Yiem gorn Ziouv hnangv haaix, ih jaax hnoi Ziouv yaac hnangv wuov. Ziouv nyei hnamv hnangv haaix jangv, ih jaax hnoi Ziouv nyei hnamv yaac fih hnangv nyei jangv taux fingx-fingx mienh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc oix bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou. Tov kaux Singx Lingh tengx yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, yaac dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, yiem jiu-baang gu'nyuoz, yiem yie mbuo nyei laangz mungv, yiem yie mbuo nyei deic-bung, bun Ziouv nyei njang, Ziouv nyei mengh duqv biux njang yiem dauh dauh nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo za'gengh maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei hnamv, yiem Tin-Hungh nyei njoux en. Yie mbuo haih sienx kaux meih haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi. Yie mbuo jouh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv yiem taux mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc. Ndaangc mbuo oix bieqc taux naaiv yiemc Ging-Sou, oix porv mengh diqv dien ninh nyei gorn-baengx weic haaix diuc yiem Gong-Zoh 15 zaang, yiem da'yietv jiez gorn mingh taux 11. Zien-zien 15 zaang yietc zungv 15 zaang se benx longc jienv haic nyei ziangh hoc. Sienx Yesu nyei mienh dongh benx Yiutai Mienh, cuotv liuz Yiutai mbuo funx benx Janx nyei mienh dongh ninh mbuo sienx Yesu. Liuz aqv, ndo wuov sienx liuz Yesu ih zanc, Baulo sai-diex caux Mbaa^naa^mbatc cuotv mingh zunh kuv fienx, mingh camv norm jiu-baang. Maaih mienh dongh mv zeiz daan Yiutai hnangv, benx Janx dongh sienx Yesu. Liuz cingx daaih maaih mienh mv naaiv nangc bieqc hnyouv taux Mose jiex gaatv nyei leiz. Liuz cingx daaih maaih ndo wuov, maaih deix Yiutai Mienh nor, ninh oix Janx dongh sienx Yesu naaic, oix zuqc hnangv ninh mbuo nor longc Mose nyei leiz. Weic naaiv cingx daaih bun mienh maiv nangc bieqc hnyouv taux ndo wuov ninh mbuo sienx nyei jauv. Cingx daaih maaih waac hnangv jangx maiv nangc bieqc hnyouv, maiv jiu tong doic nyei jauv, Janx caux Yiutai Mienh. Cingx daaih ih hnoi mbuo oix gorngv nyei domh hoc-dauh se Mose nyei jiex gaatv nyei leiz hnangv haaix nor qiemx zuqc longc fai maiv longc, fai hnangv haaix nor Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux naaiv deix jauv, gorngv taux Mose jiex gaatv nyei leiz. Liuz jiu-baang yiem sienx Yesu nyei mienh fai maiv gunv ndo wuov benx Janx mv zeiz Yiutai Mienh oix zuqc hnangv haaix nor liuc leiz, fai oix zuqc hnangv haaix nor siou liouh mv diuh leiz fai, fai naaiv norm leiz se weic Yiutai ganh hnangv. Weic naaiv cingx daaih benx yietc norm caangh laangh, domh caangh laangh nyei yinh yiem Ye^lu^saa^lem nyei zuangx jiu-baang yiem naaic koi wuic, lengc jeiv nyei caangh laangh taux naaiv deix jauv. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh ganh koi jauv bun ndo wuov jiu-baang, An^ti^okc jiu-baang nyei bieiv, aengx caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei bieiv daaih gapv zunv caangh laangh yiem Ye^lu^saa^lem gu'nyuoz nyei jiu-baang. Liuz cingx daaih yiem wuov caangh laangh bun mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei gong, liuz bun Tin-Hungh zoux gong yiem naaic. Liuz aqv, bun mbuo buatc taux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor, ih jaax hnoi oix zuqc hnangv haaix nor sienx Yesu. Sienx liuz Ziouv Yesu oix zuqc mbungh nyei haaix nyungc, liuz haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc zoux fai haaix nyungc mv qiemx zuqc zoux dongh mv zeiz haih tengx mienh duqv njoux nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix nuqv jienv mangc taux ninh mbuo caangh laangh taux Mose nyei leiz njaaux taux jiex gaatv nyei jauv se hnangv haaix nor. Weic naaiv da'yietv mbuo buatc taux ndo wuov maaih mienh yiem da'yietv yiemc oc, Ging-Sou gorngv maaih deix mienh yiem Yu^ndie Saengv mingh taux An^ti^okc Zingh. Mbuo hiuv duqv An^ti^okc Zingh se benx An^ti^okc jiu-baang fai zingh naaiv, benx yietc norm jiu-baang dongh paaiv haengh douh cuotv mingh zunh kuv fienx yiem Gong-Zoh 13 zaang. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc se benx An^ti^okc nyei jiu-baang nyei haengh douh. Ninh mbuo fungx naaiv deix i dauh Tin-Hungh nyei ndo wuov zunh doz mienh cuotv mingh zunh kuv fienx liepc jiu-baang. Maaih mienh sienx yiem ziex norm ndo wuov deic-bung, yiem ziex norm mungv. Liuz mv baac yiem An^ti^okc naaiv, norm jiu-baang hiaangx mingh zunh kuv fienx cuotv gormx lungh ndiev. Liuz aengx maaih ndo wuov Yu^ndie nyei Yiutai Mienh, dongh benx Faa^li^si wuov guanh fai dongh benx Yiutai dongh ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu. Liuz mingh taux An^ti^okc Zingh liuz ninh mbuo gorngv nyauv, weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv taux Mose nyei leiz dorngc camv nyei. Ninh mbuo gorngv fai njaaux mienh hnangv jangx doix-dekc diqv dien taux zien leiz. Ninh mbuo njaaux, yiem da'yietv yiemc mbuo buatc orqc, ninh mbuo gorngv maaih deix mienh yiem Yu^ndie Saengv daaih taux An^ti^okc Zingh njaaux sienx Yesu nyei gorx-youz, weic zuqc sienx Yesu nyei gorx-youz yiem An^ti^okc maaih Yiutai aengx maaih Janx. Dongh naaiv ninh mbuo njaaux nyei, ninh mbuo gorngv, se gorngv meih mbuo eix leiz hnangv Yiutai Mienh caux Janx, se gorngv meih mbuo maiv ei jienv Mose nyei leiz jiex gaatv nor, maiv gunv meih mbuo sienx, meih mbuo yaac maiv haih duqv njoux. O, naaiv se benx njaaux jaav nyei dorngx. Naaiv se benx njaaux maiv horpc maiv zeiz ndau wuov longc jienv nyei dorngx. Mv deix Yiutai Mienh fai mv deix Faa^li^si guanh nyei mienh, ninh mbuo gorngv se gorngv Janx sienx Yesu oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Oix porv mengh diqv dien gorngv taux jiex gaatv nyei jauv. Se gorngv Yiutai Mienh nor, loz-hnoi gorngv taux naaiv kang gong naaic benx ndau wuov Mose nyei leiz weic Yiutai Mienh. Yiutai nyei fu'jueiv se gorngv ninh mbuo cuotv seix daaih duqv 8 hnoi oc. Se gorngv mbuo maaih mbuo nyei Ging-Sou nor, bun mbuo maaih za'eix lorz mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou nqa'haav ninh maaih porv mengh waac oc. Yiem porv mengh waac naaic ninh gorngv taux jiex gaatv nyei jauv. Ninh gorngv, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yungz gu'nguaaz-dorn oc, buangv 8 hnoi nyei ziangh hoc oix zuqc jiex gaatv, oix zuqc ndau wuov dorh gu'nguaaz daaih jiex gaatv. Ndau wuov jiex gaatv nyei leiz, ei porv mengh Ging-Sou nor gorngv, ndau wuov fu'jueiv fai gu'nguaaz-dorn buangv 8 hnoi oix zuqc gaatv gu'nguaaz nyei jai-dueiv wuov deix ndopv guangc. Hnangv naaiv gaatv liuz ziouc zoux jangx-hoc bun cing ninh zoux Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac bun nyei mienh. Naaiv se Mose nyei leiz weic Yiutai Mienh. Weic naaiv fu'jueiv dauh dauh benx gu'nguaaz-dorn 8 hnoi, buangv 8 hnoi ninh mbuo zuqc jiex gaatv Mose nyei leiz, bun cing gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac weic naaiv Yiutai Mienh fai Yiutai ndau wuov Faa^li^si wuov jauv mienh yiem Ging-Sou da'hmz yiemc, 15 zaang da'hmz yiemc gorngv, Faa^li^si wuov jauv sienx Yesu nyei mienh souv jiez daaih aengx gorngv ndongc haaix oix zuqc heuc Janx jiex gaatv nyei leiz, yaac hatc ninh mbuo ei nzengc Mose nyei leiz aqv. Weic naaiv ninh mbuo zorqv naaiv norm dorngx baaih hietv longc jienv haic, aapv Janx fai ganh fingx mienh dongh sienx Yesu oix zuqc zoux ei jienv Yiutai Mienh fai Mose nyei leiz-latc gorngv taux jiex gaatv nyei leiz. Weic zuqc ninh mbuo funx gorngv jiex gaatv nyei leiz se bun ninh mbuo haih duqv njoux. Se gorngv mbuo hnangv naaic funx bun cing gorngv leih go Tin-Hungh nyei zien kuv fienx, weic zuqc zien kuv fienx maiv zeiz yiem ninh mbuo jiex gaatv duqv njoux. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc naaiv norm dorngx Baulo caux Mbaa^naa^mbatc caux ninh mbuo fiuv-nzaeng njaaux maiv horpc deix jauv. Weic naaiv mv baac ninh mbuo yiem An^ti^okc Zingh jiu-baang maiv haih donv sic weic zuqc oix zuqc mingh ndiev wuov, oix zuqc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh nyei domh jiu-baang cingx daaih haih caangh laangh naaiv kang gong. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc ndau wuov ninh mbuo ziouc paaiv jiu-baang yiem An^ti^okc paaiv Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh taux Ye^lu^saa^lem liuz caux zoux bieiv nyei jiu-baang bieiv wuov norm ziangh hoc se Bide caux Yaagorpc yiem wuov caangh laangh taux naaiv kang gong. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh mbuo buatc taux jiu-baang njaaux nyei leiz, dongh Tin-Hungh longc yiem Ye^lu^saa^lem njaaux nyei jauv nyei jiu-baang se zoux duqv horpc. Bide njaaux nyei caux Yaagorpc mbuo, ninh mbuo zoux ndau wuov ziv sic mienh zoux jiu-baang bieiv. Ninh mbuo nyei sienx fim ninh mbuo njaaux nyei, ninh mbuo gorngv nyei waac yiem da'luoqc yiemc mingh taux 11 yiemc, naaiv se benx Tin-Hungh nyei zien kuv fienx. Weic naaiv mbuo cingx daaih mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, zien duqv njoux nyei jauv se hnangv naaiv. Yiem da'luoqc ninh gorngv, gong-zoh caux mienh gox yietc zungv gapv zunv caangh laangh naaiv deix sic. Baulo, Mbaa^naa^mbatc mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh mbuo caangh laangh taux naaiv kang gong, gorngv taux Janx sienx liuz Yesu caux oix zuqc jiex gaatv nyei leiz nyei fai? Weic zuqc maaih mienh njaaux gorngv, maaih Yiutai, Faa^li^si aapv gorngv sienx nyei Janx oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Weic naaiv ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo donx naaiv kang gong daaih mbenc kang sic, cingx daaih laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc yiem da'luoqc Bide jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh nyei gorn-baengx hnangv haaix daaih. Yiem naaiv mbuo lomh nzoih mangc oc. Bide ziouc souv jiez sin daaih gorngv, Gorx-youz aac, meih mbuo hiuv duqv zinh ndaangc Tin-Hungh yiem meih mbuo gu'nyuoz ginv yie cuotv mingh zunh kuv fienx bun Janx muangx yaac sienx. Bide jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh, paaiv ninh jiez gorn zoux Ziouv nyei gong. Ndaangc naaic Tin-Hungh hinc yaangh biux mengh bun ninh duqv buatc taux dongh Tin-Hungh saax liuz nyei saeng-kuv cing-nzengc daaih mv dungx funx maaih uix. Yiutai Mienh funx Janx benx saeng-kuv, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh funx benx cing-nzengc, se gorngv Tin-Hungh ganh oix bun ninh mbuo haih sienx Yesu duqv. Weic naaiv mbuo buatc gorngv yiem da'betv ninh gorngv da'yietv longc norm dorngx, Tin-Hungh ganh bun Janx sienx. Yiem da'betv wuov yiemc oc, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh hiuv duqv maanc mienh nyei hnyouv yaac bun cing ninh a'hneiv Janx, weic zuqc ninh ceix Singx Lingh bun ninh mbuo hnangv ceix bun mbuo nor. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ganh a'hneiv bun Janx sienx. Weic naaiv Yiutai Mienh ninh mbuo duqv sienx yaac fih hnangv nyei se weic Tin-Hungh ganh. Tin-Hungh ganh jiez gorn yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Liuz Tin-Hungh ganh yaac ceix Singx Lingh bun Janx hnangv Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun gong-zoh mbuo nyei ziangh hoc. Yiem Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang wuov norm ziangh hoc, Singx Lingh njiec daaih nyei ziangh hoc wuov. Weic naaiv ih jaax hnoi Janx dongh yiem camv norm jiu-baang ninh mbuo sienx Yesu yaac zipv Singx Lingh. Naaic se benx Tin-Hungh ganh ceix Singx Lingh bun ninh mbuo, hnangv Tin-Hungh ceix bun Yiutai Mienh. Liuz yiem da'juov yiemc yaac gorngv Yiutai Mienh fai Janx Tin-Hungh maiv funx ganh nyungc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Bide jiez sin souv jiez sin yiem zuangx jiu-baang mienh muoz duqv mbuox gorngv, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh funx Yiutai caux Janx se fih hnangv nyei, maiv ganh nyungc. Yiutai Mienh ninh mbuo zipv kuv fienx, ninh mbuo hiuv duqv Yesu, zipv Singx Lingh nyei ziangh hoc, caux Janx dongh ninh mbuo sienx Yesu, zipv Singx Lingh nyei ziangh hoc yaac dongh fih hnangv nyei. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Yiutai fai Janx yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc kuv fienx, qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv Yiutai Mienh maiv haih funx gorngv ninh mbuo se hnangv nor gauh longx ganh fingx mienh. Ninh mbuo gauh longx Janx, mv haih hnangv naaic bieqc hnyouv duqv. Liuz yiem da'ziepc wuov yiemc nor, wuov nyungc meih mbuo weic haaix diuc oix zuqc seix Tin-Hungh? Oix zorqv hniev nyei ga'naaiv bun naaiv deix sai-gorx nyiex, dongh mbuo ganh caux ong-taaix zungv nyiex maiv dongz nyei ga'naaiv. Weic naaiv Bide porv mengh mbuox Yiutai oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo maiv haih laanh Tin-Hungh nyei za'eix, maiv haih laanh Tin-Hungh hnamv oix tengx oix njoux ganh fingx mienh fai njoux Janx. Naaic se Tin-Hungh ganh a'hneiv bun Janx sienx Yesu. Naaic se Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh Janx haih bun ninh mbuo maaih Singx Lingh hnangv dongh Yiutai Mienh zipv nyei Singx Lingh. Weic zuqc Tin-Hungh funx Yiutai caux Janx se fih hnangv nyei. Weic naaiv meih mbuo Yiutai Mienh se oix zuqc hnangv Tin-Hungh nor funx. Meih mbuo maiv haih doix-dekc Tin-Hungh nyei za'eix, maiv haih funx ganh nyungc, maiv haih aapv Janx ei meih mbuo nyei za'eix. Weic naaiv Yiutai caux Janx sienx Yesu yiem 11 wuov yiemc gorngv, maiv zeiz hnangv naaic aqv. Mbuo sienx mbuo duqv njoux se weic Ziouv Yesu nyei en hnangv, hnangv ninh mbuo nor. Yiutai caux Janx sienx se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Weic naaiv mbuo duqv njoux, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx duqv njoux, mv zeiz ninh mbuo jiex gaatv nyei leiz, fai mbuo oix zuqc jiex gaatv liuz bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc fai duqv njoux. Weic zuqc maaih Yiutai Mienh, Faa^li^si nyei wuov jauv mienh njaaux gorngv, se gorngv ninh mbuo maiv ei jienv Mose nyei leiz jiex gaatv nor, hnangv haaix nor ninh mbuo maiv haih duqv njoux. Naaic se benx njaaux jaav nyei leiz. Naaic se benx jaav nyei leiz, mv zeiz zien kuv fienx. Naaic se benx dongh doix-dekc Ging-Sou nyei waac, benx dongh doix-dekc zien leiz, dongh Tin-Hungh ganh a'hneiv bun Janx sienx. Tin-Hungh ganh ceix Singx Lingh bun mouz laanh mienh, maiv gunv Yiutai fai Janx. Naaic se yiem Tin-Hungh ganh daaih. Naaic se Tin-Hungh nyei domh en yiem Ziouv Yesu nyei ziangh maengc. Weic naaiv haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu ziouc duqv yietc liuz, maiv maaih ganh nyungc. Maiv gunv Yiutai fai Janx, mouz laanh mienh, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Zeiz nyei, Yiutai Mienh se Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, liepc ninh mbuo, ginv ninh mbuo daaih ndaangc. Naaic se Tin-Hungh nyei en. Liuz Tin-Hungh yaac aengx ginv Janx nqa'haav. Naaic se Ziouv Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, dongh ganh fingx mienh, mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, dongh Tin-Hungh bun mbuo duqv njoux, ginv mbuo sienx Yesu, naaiv se Tin-Hungh nyei domh en. Maiv zeiz mbuo ganh zoux nyei banh zeic, mv zeiz mbuo ganh hnamv cuotv nyei zingh nyeic, dongh bun mbuo haih bungx waac-maux. Oix bun mbuo mangc yiemc Ging-Sou yiem E^fe^so da'nyeic zaang da'betv yiemc mingh taux da'juov. Naaiv yiemc Ging-Sou nuqv jienv gorngv mengh haic, bun mbuo hiuv taux duqv njoux nyei jauv. Mbuo maiv haih gorngv waac-maux, mbuo maiv haih bungx waac-maux. Maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx fai ni, maiv gunv benx Iu-Mienh fai ni, benx ganh fingx mienh fai ni, dongh sienx Yesu, naaiv mbuo se Tin-Hungh nyei en hnangv orqc. Ndau wuov E^fe^so da'nyeic zaang da'betv yiemc, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, mbuo koi daaih liuz mbiuv jienv orqc. Liuz se gorngv mbuo maaih ziangh hoc mbuo gunv buih naaiv yiemc Ging-Sou, ninh maaih lamh longc weic tengx mbuo nyei sienx fim. Ninh benx gorn-ndoqv bun mbuo sienx duqv wuonv. E^fe^so da'nyeic zaang da'betv taux da'juov gorngv, Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Naaiv yiemc Ging-Sou, Baulo sai-diex fiev naaiv zeiv E^fe^so naaiv buonv sou mingh taux E^fe^so jiu-baang, weic zuqc Baulo hiuv duqv gorngv longc jienv haic nyei zien kuv fienx se dongh naaiv. Weic zuqc Baulo caangh laangh nyei naaiv norm ziangh hoc yiem gong-zoh naaiv, dongh ninh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, ninh duqv caangh laangh caux zuangx jiu-baang, duqv muangx haiz Bide souv jiez sin daaih yiem ninh mbuo caangh laangh nyei wuic bun zuangx mienh gorngv yiem jiu-baang, yaac buatc ninh mbuo nyei sienx fim ei Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv, mbuo mienh duqv njoux mv zeiz ganh zoux nyei sic, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv maaih deix njaaux gorngv oix zuqc jiex gaatv nyei leiz cingx duqv njoux, naaic bun cing benx njaaux jaav leiz nyei jauv. Maiv gunv ninh mbuo njaaux buatc hnangv longx nyei, mv baac naaic se benx zoux kuv sic nyei jauv. Weic naaiv Faa^li^si Mienh naaiv guanh se haaix guanh? Naaiv guanh mienh ninh mbuo se dongh gan Mose nyei leiz muonc nyei mienh. Mv baac yiem Yesu nyei ziangh hoc, naaiv guanh Faa^li^si Mienh dongh benx Yiutai naaiv zuqc Yesu hemx ninh mbuo camv nzunc, weic zuqc ninh mbuo longc leiz muonc haic bun ganh dauh, aapv ganh dauh ei jienv zoux muonc nyei. Mv baac ninh mbuo ganh doix-dekc Ziouv Yesu. Ninh mbuo ganh maiv zipv Yesu njaaux nyei waac. Ninh mbuo ganh maiv bieqc hnyouv taux duqv njoux nyei jauv, yaac ding Yesu yiem ziepc nzaangc jaax. Mangc gaax naaiv nyungc mienh, dongh ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo gorngv ninh mbuo haih ei jienv Mose nyei jiex gaatv leiz liuz duqv njoux, mv baac weic haaix diuc ninh mbuo ding Ziouv Yesu dongh benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv? Ninh mbuo yaac ngaengc maiv kangv zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv cingx daaih ninh mbuo hnamv nyei jauv se leih go Tin-Hungh nyei zien leiz. Ninh mbuo njaaux nyei se benx jaav mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo hnamv taux mbuo Iu-Mienh fai hnamv taux njaaux Ging-Sou nyei jauv, mbuo hiuv duqv gorngv maaih jaav nyei njaaux camv haic yiem naaiv lungh ndiev. Maaih ziex nyungc dongh mbuo mienh zorqv daaih benx leiz dongh hietv jienv longc jienv haic. Liuz longc jienv taux ndongc se gorngv mbuo mv duqv zoux ei jienv naaiv norm leiz nor, dungv bun mbuo haih ndortv deic nyuoqc mv bei. Se gorngv hnangv naaic, hietv duqv jienv ndongc naaic, bun cing wuov norm leiz ninh gauh maaih hniev-daauh Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv cingx daaih mbuo zuqc hiuv duqv dingc taux duqv njoux nyei jauv. Yiem naaiv mbuo nzuonx daaih yiem Gong-Zoh nyei ziangh hoc yiem 15 zaang, Bide ninh jiez gorn gorngv ninh porv mengh taux naaiv deix gorn-ndoqv. Ninh gorngv taux duqv njoux nyei jauv, zien leiz dongh njaaux taux duqv njoux nyei jauv se hnangv haaix. Weic naaiv ninh nuqv jienv nzutv zunv gorngv Tin-Hungh ganh a'hneiv. Naaiv duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh nyei buoz. Tin-Hungh bun Janx sienx, bun Yiutai Mienh sienx, naaic se Ziouv nyei en. Liuz Tin-Hungh funx gorngv duqv njoux se mv zeiz jiex gaatv nyei leiz. Duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih caux yie duqv njoux se weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Yesu bun mbuo duqv njoux. Dongh mbuo laengz nyiemc mbuo ganh zuiz-mienh, mbuo ganh maiv haih tengx ganh nyei ziangh hoc, mbuo qiemx Ziouv Yesu. Mbuo zoux nyei kuv sic se weic zuqc mbuo duqv njoux, liuz mbuo a'hneiv ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. Mbuo ei jienv zoux kuv sic weic zuqc mbuo zipv Tin-Hungh nyei en, hlo haic nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv yiem buangv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo a'hneiv muangx yaac ei Ging-Sou nyei waac. Naaiv se ninh nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih maaih hnamv mangc gaax. Ih hnoi meih sienx Yesu se weic meih zoux nyei kuv sic fai? Ih hnoi meih sienx Yesu weic zuqc meih benx mienh longx mienh fai? Meih muangx domh mienh nyei waac fai meih zoux benx kuv mienh, meih cuotv fim tengx mienh jomc mienh fai? Meih maaih hnyouv hnamv mienh liuz bun meih haih duqv njoux fai? Fai meih mingh zoux leiz-baaix, meih mingh doqc Ging-Sou liuz bun meih duqv njoux fai? Naaiv deix jauv hnamv daaih buatc daaih longx nyei, horpc zuqc zoux nyei, mienh muoz-doic aac. Mv baac naaiv deix jauv se maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo duqv njoux se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, goiv hnyouv sienx Yesu. Sienx liuz kaux liuz Ziouv Yesu, mbuo zoux naaiv deix jauv, mingh leiz-baaix, zoux leiz-baaix daux gaux, mingh zoux kuv sic, fai cuotv fim tengx mienh, fai zoux naaiv deix jauv naaic se weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv deix jauv maiv tengx mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc se mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz yaac sienx kaux Ziouv Yesu. weic Ging-Sou gorngv mengh nyei, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux, weic zuqc mbuo duqv njoux se Tin-Hungh nyei en, se Tin-Hungh ganh nyei hnamv hnangv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh Tin-Hungh korv-lienh mbuo Iu-Mienh, korv-lienh mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se weic Tin-Hungh ganh nyei domh en. Weic naaiv mbuo cingx daaih kungx funx dingc, sienx dingc ninh hnangv. Cuotv liuz ninh maiv maaih haaix dauh tengx mbuo duqv njoux. Weic naaiv mbuo cingx daaih funx dingc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo cingx daaih maiv haih zorqv ganh nyungc daaih hietv jienv benx leiz dongh gauh longc jienv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ih hnoi maaih haaix nyungc leiz nyei fai, dongh mbuo njaaux nyei jauv fai mbuo zoux nyei bun mienh bieqc hnyouv dorngc taux duqv njoux nyei jauv, mbuo zuqc hnamv camv nyei. Gorngv naaiv deix jauv se gorngv bun mienh bieqc hnyouv dorngc, mbuo oix zuqc tiuv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang fai caux yietc zungv mbuo Giduc mienh orqc, sienx Ziouv, bun mbuo maaih sienx fim wuonv yaac maaih sienx fim nyei gorn-ndoqv yiem Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, maaih haaix dauh nyei fai dongh qiemx zuqc sienx Yesu fai oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, fai oix goiv hnyouv sienx kaux Yesu? Se gorngv maaih nor, meih gunv yiem meih nyei hnyouv daux gaux, gunv yiem meih nyei hnyouv koi meih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei hnamv, lorz Tin-Hungh korv-lienh. Weic zuqc duqv njoux nyei jauv mv zeiz baamh mienh haih tengx duqv meih. Mv baac duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh ganh a'hneiv. Tin-Hungh oix bun mbuo duqv njoux. Se gorngv mbuo koi mbuo nyei hnyouv, mbuo zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, naaic se benx za'eix dongh bun mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, bun Tin-Hungh nyei ndau wuov Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, liuz bun mbuo goiv yienc mbuo nyei maengc, goiv yienc mbuo nyei hnyouv, guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo longc norm ziangh hoc daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih hlo hlang jiex nyei Ziouv. Ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ziouv Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv taux yie mbuo duqv njoux nyei jauv se mv zeiz kaux bangc dongh yie mbuo zoux nyei sic, weic zuqc naaiv se Tin-Hungh ganh korv-lienh, Tin-Hungh ganh a'hneiv ginv, Tin-Hungh ganh korv-lienh ceix fuqv ceix Singx Lingh bun mouz laanh mienh dongh goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv Yesu. Tin-Hungh ganh oix tengx maiv gunv Yiutai Janx fai haaix fingx mienh, mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv. Haaix dauh dongh goiv hnyouv nzuonx lorz Yesu, koi ninh hnyouv zipv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv, wuov laanh mienh Singx Lingh oix bieqc daaih caux zoux gong yiem ninh hnyouv bun ninh zipv Ziouv nyei Singx Lingh, yaac bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. O Ziouv aac, naaiv se Ziouv nyei en. Ih hnoi Ziouv aac, se gorngv maaih haaix dauh dongh yiem hnyouv ninh daux gaux tov koi ninh hnyouv bun Tin-Hungh nor, Ziouv aac, meih zungv hiuv nzengc dauh dauh nyei hnyouv hnangv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ganh hiuv nzengc mienh nyei hnyouv. Weic naaiv ih hnoi se gorngv maaih haaix dauh dongh ninh mbuo koi hnyouv bun Ziouv nor, Ziouv aac, tov njoux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Tov korv-lienh ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, bun ninh mbuo nyei maengc goiv yienc tiuv daaih maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, liuz ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Ih hnoi yie mbuo fungx zuangx jiu-baang mienh muoz, fungx yie mbuo ziangh maengc lingh wuonh bun Ziouv dorh jauv. Mv dungx bun yie mbuo yietc dauh bieqc hnyouv dorngc taux duqv njoux nyei jauv. Mv dungx maaih haaix nyungc gauh longc jienv jiex Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mi'aqv oc. Hnangv naaic nor mbuo aengx haih jiu tong doic buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000.